Kak Dot! Kak! Assalamualaikum! Kak Dot! Siapa lagi sih? Kak Dot! Permisi! Kak! Kak Dot! Iya, siapa? Lisa, Kak! Lisa. Mau ngapain emang? Aku ada perlu, Kak. Penting. Ya udah. Tunggu, pakai baju dulu. Iya ya, Kak. Kenapa? Kak, please, Kak. Mending sekarang Kak Dot ke rumah si Gea, Kak. Lah, mau ngapain gua? Si Gea mau berangkat ke Australia, Kak. Sore ini. Hah? Ayo, Kak. Please. Sebelum terlambat, Kak. Ya, apa hubungannya sama gua? Kalau mau ke Australia, ya ke Australia aja. Tapi Kak Dot, dia nggak bakal balik lagi ke sini. Dia bakal netep di sana. Hah? Iya, Kak. Tadi dia pamit sama aku, Kak. Ya udah biarin. Kalau emang maunya begitu, ya nggak apa-apa. Lagian gua udah nggak ada hubungan apa-apa sama dia. Kak Dot harus tahu keadaan si Gea sekarang. Kak Dot belum tahu kan kalau dia lagi sakit. Sakit gimana? Dia itu lagi mengidap penyakit lupus, Kak. Badannya kurus kering, rambutnya juga rontok. Makanya itu alasan dia nggak mau ketemu sama Kak Dot. Aku juga tahu, Kak. Kakak udah putus sama dia. Karena Kak Dot kecewa dia nggak datang kan di malam ulang tahun itu. Tapi itu karena dia nggak mau bikin Kak Dot sedih, Kak. Udah Lisa, cukup. Lu nggak perlu ngarang-ngarang cerita kayak gini. Itu nggak bikin gue pengen balikan lagi sama dia. Gue udah terlanjur kecewa sama dia. Mau lu bilang dia sakit kek, mau bilang dia pindah ke Australia kek, nggak ada gunanya Lisa. Gue bukan anak kecil yang bisa lu bujuk pakai dongeng-dongeng kayak gini. Astagfirullahaladzim, Kak. Aku nggak bohong. Sebentar, aku tunjukin fotonya. Ini, Kak. Lihat sama Kak Dot. Hah? Gea? Ya Allah, Gea. Ini beneran dia? Iya, Kak Dot. Siapa lagi? Kak Dot masih tega sama dia. Ya kan gue nggak tahu. Kenapa lu baru ngomong sekarang? Kamu udah pamit sama si Lisa? Belum, Mah. Aku belum sempet. Makanya lain kali jangan suka ngedadak. Ini kan ke Australia, nak, bukan ke pasar. Iya, Mah. Abis tadi aku tiba-tiba berubah pikiran, Mah. Iya. Oh, iya, Mah. Kenapa nggak pindah semua aja sih ke sana? Papa sama Mama juga. Ya nggak bisa dong, sayang. Nanti siapa yang ngurus rumah di sini? Ya kan, bisa dijual, Mah. Uangnya bisa beli lagi rumah di sana. Nggak bisa dong, Gea. Papa kamu kan punya bisnis besar di sini. Sayang kalau ditinggal. Udah, kamu fokus aja kuliah kamu di sana. Nggak usah mikirin yang macem-macem, ya? Iya ya, tapi Mama Papa nggak langsung pulang kan? Enggak. Ya, sebulan lah. Mama di sana dulu nemenin kamu. Mama? Iya ya, Mah. Mama? Iya, Pak. Di kamar, Pak. Udah siap-siap? Ini lagi prepare dulu, Pak. Oh ya udah. Kalau gitu Papa mandi dulu ya. Iya, ya, Pak. Ngomong-ngomong, kamu kenapa Gea tiba-tiba berubah pikiran? Kaget Papa tadi ditelepon sama Mama. Kaget aku mau ikut. Gak ada alasan apa-apa sih, Pak. Intinya aku pengen ke sana aja. Tapi ini kan bukan mau jalan-jalan, Nak. Kamu harus tahu, kalau kamu itu bakal menetap di sana, di rumah opa omah kamu. Iya, Pak. Aku juga tahu lah. Oh, ya udah. Abis ini kita berangkat ya. Iya, Pak. Siapa? Lu tuh sama si Pet blow-on tau nggak? Bilang orang mah dari awal, nggak usah lu umpet-umpetan kayak gini. Ya maaf, aku kan gak enak sama si Gea. Aku udah bujuk dia buat jujur, tapi dianya nggak mau. Iya ngerti, tapi ini bukan masalah kecil Lisa. Lihat buktinya, gua putus sama dia cuma karena salah paham. Ya Kak Dotnya juga sih. Orang mah jangan egois ngapa jadi cowok. Main putus-putusin aja lagian. Cepet banget ngambil keputusan. Ya gimana nggak kesel? Malam ulang tahun nggak dateng, siapa yang nggak curiga Lisa? Hah, udahlah udah. Malah jadi debat. Aduh, apaan itu? Apa Mama pakai baju ini aja ya? Bagus nggak? Iya bagus, Ma. Udah 17 kali Mama nanya gitu. Ya udah deh kalau gitu. Berarti pakai yang ini aja ya. Ya udah iya, Bulu. Ada-ada aja lagi Terus gimana ini Kak Dot? Lu sih Loh, kok nyalain aku sih? ya itu ban motor lu pakai betul segala. Ya omelin lah bannya. Ngapain ngomelin aku? Ya makanya orang mah ganti pakai ban besi. Nggak jelas. Marah-marah mulu perasaan. Udah ditelepon belum si dianya? Nggak aktif, Kak. Udah aku teleponin dari tadi. Tai. Oh iya, Mah. Pah,
Boleh ya, mampir ke rumah si Lisa dulu. Aku mau pamitan sama dia. Loh, emang belum? Belum, Pak. Ya udah ayo, tapi jangan lama-lama ya. Takut ketinggalan pesawat. Enggak, sebentar doang kok. Ya udah ayo. Yaudah, yuk. Halo Yat, lu lagi di mana Yat? Gue lagi di gardu sama anak-anak. Jemput gua dong Yat, di bengkel. Bengkel mana? Biasa, yang di pinggir jalan itu. Iya tahu di pinggir jalan, ya kali bengkel di pinggir laut. Udah buru Yot, gue serius ini. Ya iya, di mana dulu? Yang arah mau ke rumah si Gea, masa lu nggak tahu sih? Oh, iya tahu. Ya udah, gue tunggu ya. GC ya Yot. Ya udah, iya, tunggu di situ.